Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kissá kaáni ín Allar torfóttu hoiyé dé óile nobi aláihissalatu wassalam ín waake óiye dé hotá. Zínor mazé bicí ibrot faida asé. Ibne Khaldun rahimahullah hoódde, kissá hoóde íba cóñço boro, alim jahil beggúne buzí, beggúne faida loi fare. Rasulullah aláihissalatu wassalam kissá zikir gorédde, agor zomanat manúic uggúa كان يسرف على نفسه, bicí hórafit, ottisarit, naformanit accíl. Zettót moutor hálotor mazé fuain sáindore dala goríyore hoódde, إذا أنا مت, aññí zodi moridde óile ki goríba? حرقوني, añáre zolai félaiba. ثم اطحنوني, añáre dufi félaiba. ثم ذروني في الريح, añáre boiyaror mazé urai félaiba. فوالله لئن قدر الله علي, Allar zodi añáre dala goijjé dé óile, ليعذبني عذابا ما عذبه أحدا, eén añáre azab dibou, honíkkare dile azab no de, dile azab dibou. Zettót mori giyói, fuain sáinde ódode zeén hoiyé bafe eén furai félaiyé, yar baade dufiyóre furai di félaiyé. Allahu azza wa jal zominoré hoódde, ó zomin dola gor. Zomine dola goijjé, manúic íba tíyat. Bonda íbare hoódde, ما حملك على ما صنعت؟ Ó bonda, eén kiyá goillí? مخافتك، خشيتك يا رب. مخافتك, ó Allah, tuáñr hóciyot, tuáñr hóuf, tuáñr dhore yián goijjí dé Allah. Allahu azza wa jal e bonda íbar hotá loi, فغفر له, íbar gunáre maf gorí di félaiyé. Allar hondilla wasi rahmot só, guná zettór dhoóñr óibo, Allaré dhoraiyé dé óile Allahu jalla wa ala íbar gunáre maf gorí de. Allaré dhoron yián ekkán guná maf ónor sabab. Honó zon íbaye jahalotor duara honó ekkán ham goillé, Allar mazé uzor íba kobul gorí íbar guná maf gorí di fare. Ar só Allar kudrot, hondilla kudrot. Maincóre zendilla mori cíça cítta gorí félo, sái gorí félo, Allahu jalla wa ala dola gorí ziyata gorí félo. Allaré dhoro, kiyamotor uore iman rakó, Allah razi ó dindilla ham goró, Allah naraz ó dindilla hamottú dure táko. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.